Cruz that we saw back at Lock, and you think about that opening game from them, they're playing that Haven, he's on Omen, he is shot calling for the very first time for this team, and he's just picking up multi-frag after multi-frag round over round. That's the performance that was lacking so much here. I mean, amongst plenty of other performances that were lacking from Talon in this initial 3 weeks of matches. But yeah, it seems like for whatever reason, they've suddenly just struck a chord, they've gotten the stars to align, and they're right back into that lock-in form. Yeah. That's right. I mean, they're looking great. Is there anything that Cruz can't do once he is feeling his groove? Again, that was Genji's map pick, and we're going to go into Lotus next. What can Genji do at this point? Besides stick more tissues. Might be mission impossible just to continue on the top. Get into the fetal position and pray. Well, I don't know. I mean, they've lost so much in a row. It's like kind of hard to bet on Genji at this point. Like, they were supposed to come out strong on Fracture. They were supposed to look better, and they looked okay. I don't think that Genji really had like a terrible map or anything. I think that Talon just way overperformed, and they looked fantastic today. So shout out to Talon. But at the same time, like, now what do? You go into Lotus. You didn't do well on this map last week. Probably not confident on it on this week. And Talon just kind of bopped you on your map pick. Like, it's not a lot of hope in my mind. Yeah. I mean, again, so if Genji loses today and Paper X wins in the next matchup, they're going to lose their second place spot to Paper X. Yeah, I mean, they could definitely. You want to go in. You want to be one of the first 2 teams to go into playoffs. Yeah, and if they're able to take this series here today, and then we see T1 Global win their matches this week, that means that they're locked in. That Genji, they'll be set. This knocks them back considerably. Yeah. So this is a worrying position and a worrying downward trend to see ahead of the playoffs. You want to be showing as much strength as possible. Obviously, if you could retain strategies, great. Yeah. But you still want to be looking like a formidable opponent. And right now, they are not able to do that. So they're staring down the barrel of having a 3rd series loss in a row. Again, and 2 of those teams that they'd be losing to, obviously DRX, excusable, okay, whatever. Yeah. But 2 of those teams are teams that have been in the bottom 8, or the bottom 3 teams of the standings since the league has kicked off. So it's definitely not a good look for Genji. So I'm looking for them to rally back and maybe even show us something a little bit new, because they have been fairly stiff about how they want to run, different compositions on certain maps. They usually just stick to the same thing. They're sticking to the same player rotations. They're not bringing Sylvan in to give him a chance at playing there on Fracture. We're not seeing Godded flipping over to Breach, which is something that he plays when they're playing on Haven. So I think that there's a couple of adjustments that they could do that might be able to reinforce the squad a little bit more than we're seeing. Yeah, I mean, these are excellent points. Well, we have the experts at the desk. At this point, when we're this many weeks into the season, you can kind of do your homework and research how Genji is going to play. So, I mean, it might be about shaking things up. It must be very exciting for the audience today, too. I know we have a lot of guests here over in Southeast Asia to watch Talon doing really well today. I mean, it's a good time to be here. Yeah, so, I mean, at the end of the day, like, they took a while to get up here, and it is very frustrating to finally now see this form. But, hey, at least we got it, right? Like, if they just, like, fizzled out and we're like, oh, well, what happened to this team? That would have been, I think, even more sad. So really happy to see Talon performing, and I just hope they can continue and be consistent with that. They've at least done it when they're still in contention for playoffs rather than right after they've lost that opportunity. I can give them that for sure. I'm still frustrated that they broke our narrative of them potentially being a top 3 team in the league coming into the start of Pacific, but it is at least good to see them back in competitive form. So we'll have to see if they can close this out. ฉันต้องถามทุกคนก่อนว่าไมค์เป็นยังไงบ้างรู้ไหมว่ามันเป็นอะไรที่ลำบากมากแบบลำบากสุดๆอ่ะเพื่อที่จะเปิดสตรีมครั้งเนี้ยมันยากสุดๆเลยเอาจริงถ้าควรจะแก้อะไรก่อนดีไมโครโฟนกล้องหรือว่าอะไรดีหรือฉันจะอ่านแชทยังไงดี Paper X on this map, you'd be like, okay, there's a bit more stock to be put into that result. มีวิธีไหนที่จะแก้ได้ไหมไอ้ไมค์แตกเนี่ย So Genji have absolutely nothing to study. They don't know what to anticipate here from Talon. รอแป๊บ Yeah, and I think this is very much going to be to Talon's advantage, and clearly why they picked this map. Yeah, I'm just excited to see what they have prepared, right? Hopefully it's not something too crazy. I think that Talon already proved that they can beat Genji with a pretty straight up strategy, right? No need to triple go off the rails, I do see a raise. It looks like that'll be it for the duelists on that side. Okay, I mean, either team ใจเย็น really opting in for the Viper. It's going to be the Killjoy out here. Jit Boys. มันปรับยากมากเลยว่ะทุกคนมันปรับยากจริง Garnets
with the raise, but เอาอย่างงี้ I'm still ช่วยไหม kind of testing the waters as far as how I feel about Breachless Lotus. เอานี้ก่อนอันนี้คือแบบที่ 1 very good on this map, especially ที่ 1แล้วช่วยไหม available. It's high value on every single site. ฉันไม่สามารถฟังเสียงตัวเองได้เว้ยคือมันไม่สามารถที่จะฟังเสียงตัวเองได้แล้วคือแบบคือไม่รู้ว่าภาพแบบเสียงที่คนอื่นได้ยินอ่ะมันจะเป็นประมาณไหนอ่ะ Not sure about this one. Yeah, I'm definitely feeling the 2-0 here, but don't really want to jinx it. Let's see how these boys can continue their positive momentum into victory, or if มันต้องมีวิธีดิแต่ว่ามันคงไม่ได้แบบดีเหมือนแบบในตัวเองอ่ะมันไม่ใช่เว้ย Alright, casters, think you're ready over the desk, over your desk. อย่าคาดหวังแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีทางที่จะไมโครโฟนดีเท่าใช้ของตัวเองอ่ะคือมันเป็นแบบ bigger desk. Let's go to the small desk. เขาให้อะไรก็ต้องใช้อ่ะ Take it away. Hold on, smaller desk but better desk. Okay, this is a great desk. Look at this desk. We got our notes here. We got water. We got little monitors. We actually have more monitors than your desk. เอาอย่างแรกก่อนคือเสียงอ่ะมันไม่เบาไปก่อน How dare เรื่องในสนามมันเริ่มแข่งแล้ววะ We're ready to go into game number 2. Now, we just had Talon 1-0 Gen G, which is a pretty big shock to everybody. อะไรก่อนดิกล้องไม่จับแน่นอนเพราะว่าฉันนั่งอยู่ตรงมุมกล้องไม่จับแน่นอนแต่ว่าตอนนี้หาแก้ได้ไหมก่อน They really have been shaping up, and talking about the positive momentum, I think Achilles said it best. Talon hasn't showed Lotus yet. Gen G has nothing to work off of. Meanwhile, Talon has so much to work off of. Gen G just fell to global last week on this very map. It's one of the fascinating things about whenever you start to really succeed in competition is there's more and more data about your play and how you approach a given map or a certain time inside of that map. And Gen G's really had everything hanging out there because they've had so many games. ค่อยๆฉันต้องค่อยๆทีละนิดแล้วช่วยบอกทีว่าอันนี้ช่วยไหมอันนั้นช่วยไหม If they've done their homework, I think they've got a chance. Could say the same. อันนี้ช่วยไหมไม่ช่วยเลย พูดแล้วมั้ง The teams who are on top and teams like Gen G is that they have to keep on evolving. They have to keep up changing their strategies, and that's kind of what Gen G are trying to do right now. เขาอุตส่าห์เตรียมมาให้ Approaching over to the other side. ทุกคนรู้ไหมว่าทุกคน They have Sylvan ทีมงานเขาอุตส่าห์เตรียมมาให้อะนะฉันก็แบบคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะสตรีมแต่ว่าเขาบอกว่าเนี่ยไปขอมาให้แล้วเขาก็เตรียมมาให้หมดเลยมีแบบเนี่ยมีไฟให้ด้วยโอ้ยคิดดูดิมีไฟให้มีแบบเอาเมาส์เอาแบบเอาแล็ปท็อปเอาทุกอย่างมาต่อให้หมดเลยฉันก็นะเราก็ใช้ได้เขาจะรู้สึกว่ามันใช้ได้เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเตรียมมามันไม่เสียเปล่าเว้ยจริงๆอยากฟังเสียงตัวเองว่ะอยากรู้ว่าเสียงมันพังแบบนี้จริงๆก่อนหน้านี้ฉันฟังมาแล้วแหละฟังของตัวเองมาแล้วนิดนึงYeah, tagged up, not able to duck back into the dark cover either. And you can just see that Gen G are now show us something more a little upset. bit new. TS and Meteor finding the frags. Meteor on a more comfortable agent now. Going in with a speed and aggression that they prefer to go at. Why respect Talon? Let's just rush them down. And it works. So if they can keep that up, that would be great for them because Talon will have to find ways to respond. ได้แหละแค่ไม่ชินใจว่ะทุกคนจริงไม่ห่างนี่ยังไม่ห่างอีกเหรอนี่ห่างกว่านี้คือมันจะเบาแล้วปะมันจะไม่เบาไปเหรอ And it looks like it's going to be at least probing in between C and B. คือฉันจะชอบแบบแอบดูสปอยก่อนเว้ยเพราะว่านั่งตรงนี้มันมองเห็นสปอยคะแนนคือตอนนี้ในจออ่ะเนี่ยฉันรู้แล้วว่าใครชนะเนี่ยที่หันไปมองจอ Official คือรู้เลยว่าอะไรใครชนะได้แล้วเหรอบูสต์เสียงบอกพูดไกลมันปิดคือมันไม่สามารถที่จะลดบูสต์เสียงได้วะทุกคนมันน่าจะมีวิธีการปิดบูสต์เสียงป่ะอ๋อเหรอไม่ห่างได้เหรอโอเค I gotta say, I mean, Gen G off to a very strong start here, very much in control of this. Only dropping God Dead, Jit Boys. ฉันควรทำไงดีวะคือเอาอย่างงี้เดี๋ยวอธิบายฟังอีกก่อนตอนแรกอะมุมกล้องอะมันจะเป็นสเตจแข่งแต่ประเด็นคือด้วยความที่กลัวมันจะมืดไปก็เลยอยากได้ไฟจากสเตจอะมาทางนี้แล้วคือปัญหาคือตอนเนี้ยทีมงานไปเอาไฟมาให้แม่งก็เลยไม่มืดแล้วฉันควรทำยังไงดีอะ
If they can keep this up, that would be even better. ทุกคนว่าควรทำไงดี Again, Lotus is something that we haven't seen much of from Talon, so we don't know how well rehearsed they could be. But one interesting thing to note is that although this is Talon's map pick, Gen.G picks the side, and they picked attack for a reason. Yeah. They want to ฉันจะขยับใหม่หมดเลยด้วยตัวเอง kind of มา put Talon behind the backseat. Make sure that Talon are the ones who have to catch up to them instead. So the so important round. คือนี่ฉันต้องมาลำบากอะไรขนาดนี้ไหมทำจริง bonus round here. จริงนะแบบ They should be well equipped to try to handle this, but if Gen.G is really going to be popping off, they'd be able to take this one as well. It's right now a 1-3-1 วิธีการคือ on the defender's side. ถ้าฉันโผล่ขึ้นมาแล้วสายหลุดคือ GG นะทุกคนจอดับนะ Flash Prowler as well, and Garnett's just trying to track through and manages to get first one, and then Pat arrives. Oh my god! เสียงเกมดังไหมเปล่า Such good gunplay down mid over here. เฮ้ยแต่มันดีขึ้นเยอะทุกคนเชื่อดิ Pat gets punished there by TS. It's going to be a plant over on to B. Spike planted. Now making a little bit noise from behind, but Sylvan has it covered. วอดสู้ชีวิตอะจริงนี่คือสู้ชีวิตที่สุดแล้วอะ That was the worst moment to turn away. หมายถึงพอฟังได้เมื่อเทียบกับอันนี้ใช่ปะล่ะเทียบกับเสียงเกมใช่ไหมพอฟังได้ใช่ไหม Chip Boys is continuing this onward. Can Meteor clutch this? โอเคแต่ว่าถ้าเกิดว่าสลับปุ๊บอะมันจะมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือจะมองเห็นสกอร์อาจจะมองเห็นสกอร์สปอยนะเอาอย่างนี้ขอปรับก่อนขอปรับทีนึงGood read from Fox too, but yes, managed to recover just for a second. But I gotta say, looking still a little bit better at Gen.G. Something about TS in this map. It's a little bit upset, and he's going in for those frags, and he's managing to find a lot more, and looking better informed here. TS is already in hero mode right now, playing so well. That was almost another round where weren't able to take it. We saw a shot of Talon over there, looking cool, looking composed. Still now. It's a little bit tough to make these calls. They don't quite know how Talon are defending. In fact, Talon actually pushing out. So close. Oh my god. Garnett's though with the angles here. But there it is. TS again fights back so well. Things are still a little bit even here. Fox with a peek. And he gets the clear on to Goddead. TS who's been playing the best so far here, at least in map 2. And honestly in some of map 1. Can he make anything happen here? He's already been pinged by the drone. Is going to hop away. Spike in hand. I don't know what he wants to do from here. Yeah, he has to. This is the win condition for him to rotate off, buy as much time as possible. Maybe he can find and isolate a single pick. He doesn't know where Jit Boys is. He knows that Cruz and Fox are somewhere on the A site. Perhaps they've gone through B now. If he can actually pick off Jit Boys and take over the C site, get the spike down, it's going to be a lot more doable for him. But again, information is something that he doesn't have right now. It's a luxury he can't afford. Oh no, and he even triggers that one. Oh, they're going to just play together. So he's going to be able to get the plant, a little bit of extra money in the bank, but, an impossible site to hold here. But again, TS has been playing so well. Let's see what he can do. I think Jit Boys heard the shrouded step. TS might assume that the site is clear. He's expecting them to come together, but no. There it is. Clutch moment there from Jit Boys. They run up, they get the defuse. We have Omen doing barrel rolls in the air there. Yeah, 2-2. An impressive showing there. I think, again, it's one of those things. It's a little bit unfortunate for Gen.G to play on the attacking side sometimes. Sometimes it's great, like the previous round. They get to just push in and wreak a lot of havoc. But in this round, they have no idea how Talon are going to approach this. And what Talon does is great because with a bit of blast pack, a lot of mobility, they take quick control over rubble. They set up this crossfire that's so tough for Gen.G to break through, even with the blinds. Tactically, they're very good at that, and it's gone very well for them. In fact, the only person who's been able to hack and saw their way through that has been TS, frankly. That's right. Now, Gen.G this time, we're going to have Meteor here with the Blade Storm ready. Again, though, for TS, that's only when he licks his teammates' wounds. Now, from the shadows all the way to the back, a little bit too predictable.
It might have pulled off some players from Talon for a second, but Gen G still have to work against 4-on-5. All right, they're set up for the retake over here. Oh, Meteor just not able to make the connections that are needed there. Ouch. Low on knives. Chip Boys here ready with the rest of the team to come in. King does go for the plant. Oh, someone's got to shoot that. No. A bit of a Here lockdown. we go. Garnets looking to nuke. And it does connect, but it's a bit of a trade out. God Dead now versus 3. And Pat closes it out. An expensive round there. An expensive loss, frankly, for Gen G here. That's the 3rd win here in a row for Talon. It's one of these maps, or at least in this half, it looks like the longer the half goes on, the more opportunities Talon's able to find. Yeah, if you think about it, man, Tasteless, they just don't have that much information to work off of. Yeah. The play from TS to go behind them was supposed to be ใช้ a big กลับมา one. แล้วทุกคน He got fragged out instead. เป็นไง This entire site just has Gen G I'm back ว่ะ in. Talon had them รอดู surrounded. เกมทุกคน รอดูเกม รอดูเกม Just to deal ไหน with มาดู that มุมกล้อง lockdown. สิบึ๊บ So it's a little bit โอ้โห unfortunate for สุ Gen ด G, ยอ but ด again, they have เป็นไง to hamper with this aggression and just เฮ้ย figure out how Talon exactly. เหลือเชื่อ But no, they go right into their ดี crosshairs. เกิน Oh my God, Garnets! Garnets, bye. stop! เราจะโฟกัสเกมแล้ววันนี้ต้องโฟกัสเกมแต่คือทุกคนที่ฉันไม่ใส่หูฟังอ่ะ เหตุผลเพราะว่าถ้าใส่หูฟังแล้วผมมันจะเสียทรง ไม่ใช่หรอกพวกผมเสียทรงไง This entire A เฮ้ย side has been completely blocked off. โคตรเท่แล้วคือ Exactly where they คือ are. Oh, and Sylvan ถ้าควรจะพากอันไหนก่อนดี Sylvan can't get out. คือ Oh ตอน my เนี้ย God, ปัญหา it's คือ the มันโดน drop. ตีกันเว้ย Dude! เสียงพากของนักพากในการแข่งสดอ่ะกับในจออ่ะแม่งโคตรอันกัน This มัน is ดีเลยอ่ะว่า wild, man. By the way, we have a timeout called here for Gen G. You know, ทำเอาไม่มีพอสนะทุกคนโฆษณากดได้เหมือนเดิม on the opposing team. There's not an easy อืม counter for โฆ that. ษณากดได้ครับ Yeah, not โฆ so ษณากด much. ได้ So ไม่กด we're probably going to see this play a ยังไม่กด roll ยังไม่กด around. อืม And you know, I don't want to มองเห็นไหมคนมองเห็นสกอร์สปอยล์ปะ the big metagame ไม่เห็น strategy here from Talon. But เห็นหรอก Talon ไม่เห็นหรอก is better at these engages. It certainly looks like it right now. And that's kind of what we're talking about when we say ก็ไม่เห็น someone ไม่ looks เห็น informed. You know, today they're คือ actually ถ้าไม่เห็นสกอร์สปอยล์ไม่เป็นไรอะ whatever it is, Gen G, even with me, เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องห่วงหรอนิดนึงผมมันเสียทรงเลยมันแบบมันไปเลยนะ just somehow คือถ้าใส่หูฟังมันไปเลยจริงๆนะ be a little centimeter off screen เนี่ย or ดีเลย์ประมาณ whatever it is. Well, that's เพราะ all ว่า it ดีเลย์ takes, ดีเล though. ย์จาก That's right. ณ I mean, สนาม we แข่ง had this นะ moment ประมาณ just that 20 last วินา round. ที Knives. He drew Mickey Mouse ears around the guy's head. ประมาณ He didn't even connect the shot onto the dome. เนี่ยแล้ว Get ฉัน the ต้อง kill. ต้องแยกประสาทอ่ะ So ฟังอันนึงเนี่ยฟังอันที่เขากำลังพากอยู่ตอนเนี้ย Gen G มันเริ่มแล้วไง is at the ใน point จอ where ยัง they're ไม่ gonna เริ่ม start hitting the floor economically. แล้วจะพูดตามในจอตัวเอง They're ให้ gonna ได้ have แล้วกัน rounds where มา they เริ่ม really can't make ทำเอาเสร็จแล้วเราเริ่มกันเลย That's a really good Whoa. try, Garnet. ไปเที่ยวมาดูแข่งไง Even got his ear pierced. ใช่ใช่ใช่ไปเที่ยวครับมาเที่ยว Like, that's a ไหน great ๆก็ run. มาเที่ยวแล้ว Wait, เขาก็เลยแบบ that is อ่ะ the stage here. อ๋อคุณมิกกี้ Okay, พี่จะมา sorry. เที่ยวเหรออยากเชิญคนดังมา Oh งาน my อ่ะ God. เออประมาณนั้นอ่ะ But yeah, that's ไปในนามคนดัง a really painful sight to see for Gen G fans everywhere. โอเคโอเคมาโฟกัสเกมโฟกัส This เก is ม a team that did นี่ so ฉันต้อง well ตั้ง in ใจ the โฟ first กัส few เกม weeks. มากเลยนะมันยากมากเลยนะ It's a bit of a shake อา up, กาศ man. เย็นๆครับตอนนี้ Kind of exciting to see. Uh, We're going to be honest. นำเจนจีด้วย Now, เจ what น is จี Gen G หัว gonna ตาราง bring นะเว้ย different ทุก here คน now? เจนจีคือหัวตารางตอนแรกไม่ได้คิดว่าทารอนจะแบบว่า Gen G site จะชนะแบบแรกด้วย have been คือตอนที่มาดูอ่ะ Fault line. Patch is แมป setting แร up ก for เข้ามา G. ข้างในใช่ปะแล้วอยู่ดีเขาก็บอกว่าถ้าอยากสตรีมอ่ะเขามีแล็ปท็อปให้สตรีมนะแล้วคือแบบบอกตอนที่แมป Just แรก not อ่ะ possible. And now they're กำลัง gonna จะ just เริ่ม pull อย่างเงี้ away ย from B. Look at this. มันเซตไม่ทันเซตไม่ทัน They're ready คือ to- ฉันเซต to อัพไม่ hurry ทัน up ก็เลย the- มาแม the ปแรก A ไม่ทัน push. They got eyes แค่นั้น over เอง to, A as well. Sorry, C side push. They have eyes over to A. มาชนะวินนี้คือไหล Placing swarm grenade. สบายใจแล้ว Gen G ชนะ has to วิน be นี้คือสบายใจแล้วไหล very แล้ว careful about this. Yeah. จบไวจบช้าได้หมดวันนี้จะไม่4นะจะ2แมป3แมปเอาเลย Garnets is picked off there, but Cruz and Jip แต่ไม่เจิมเยอะ Boys แล้วกัน make up for the, แต่ดู sufficiency. แบบดูจาก It ทรง looks แบ like บ it's gonna แบบไม่เจิมนะ be นี่ a พูดจาก race ใจเลยนะ over to get to A. เพราะว่าเจนจีสู้ It ไม่ได้ does อะ seem like there's a chance actually that เจนจี Pat ดู maybe ดู get สู้ over ไม่ได้ to อะ A this time. โอเวอร์เลดอยู่ไหมเหรอ Big มีแต่ play นัก there, พากย์อะ Phillips ที่ให้ did เจนจี box โอเวอร์เลด on. Pat เอา can't จริง quite นะ get around. มันไม่เคยให้เจนจีเป็นท็อปเทียร์เลยนะในรายการแปซิฟิกไม่เคย Garrett's ไม่ piece เค of ยเลย utility just to Yeah. Oh man, Silver. วันนี้ that อยู่ was a อยู่สนาม scary แข่งครับ moment. อยู่สนามแข่ง Let's get those shots to คู่ต่อไป connect. ไม่ดูเพราะว่าคู่ต่อไปเดี๋ยวจะมี It's gonna be about the retake.
คู่ต่อไปจะมีคนอื่นมานั่งตรงนี้แทนเพราะคู่ต่อไปมันคือคู่ใช่คู่เปเปอร์เล็กปะใช่ป่ะฉันเข้าใจผิดหรือเปล่าคู่ต่อไปนี่คู่อะไรอ่ะคู่เปเปอร์เล็กปะเหมือนจะมีสตรีมเมอร์ท่านอื่นเขาจะมานั่งตรงนี้แทนเสียดายว่ะถ้างั้นฉันก็อดดูเปเปอร์เล็กสิแต่ว่าต้องสละที่เพราะว่าเหมือนจะต้องสละที่ให้สตรีมเมอร์ของเปเปอร์เล็กทีมสตรีมเมอร์เปเปอร์เล็กอะเขาจะมาตรงนี้แทนรอบก่อนไม่ได้มาใช่ไม่ตื่นหรอขอบคุณมากครับพอแล้วปิดดีกว่าวันนี้เราไม่ต้องดูหรอกเปเปอร์เล็กอะรัฐริกาขอบคุณครับซุปเปอร์แชท729เลขสวยๆไม่นั่งกับเขาไปนั่งกับเขาแล้วสตรีมช่องใครอ่ะไปนั่งกับเขาแล้วจะอินเทอร์เน็ตก็ได้แหละแต่สตรีมช่องใครวะญี่ปุ่นก็แย่แล้วเขาแข่งกันที่เกาหลีสไปซี่อยู่ไปเที่ยวครับไปเที่ยวครับสตรีมช่องเขาเลยเหรอเห็นเขาบอกว่าเป็นสตรีมเมอร์ผู้หญิงของเปเปอร์เล็กใช่วะไม่รู้เลยรู้แต่ช็อตนี้โดนไป3 คนรวดแห้งเลยแต่กันได้5 วินก็โหดแล้วกันได้5 วินก็ดีแล้วเฮ้ยในสนามแม่งสปอยอ่ะโอ้คือเข้าใจว่าเขาดูอยู่แล้วคือในสนามแข่งแม่งสปอยแล้วคือมันจบเลยเว้ยเขาเฮกันแล้วก็อะไรเสร็จเรียบร้อยมันวินนี้มันจบไปแล้วอ่ะเฮไปแล้วอ่ะทำบล็อกเหรอได้ทำบล็อกได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาดูดีเหมือนกับพวกยูทูบเบอร์ที่เขาทำบล็อกเป็นประจำนะยังไม่เจอเลยสไปซี่ยูอ่ะยังไม่เจอหน้าตาเขาเป็นไงอ่ะตัวจริงน่ารักไหมมันขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคนไม่ไหวแล้วดูแข่งไว้ก่อนได้ไหมขอคุกเงินแป๊บนึงสไปซี่ขอดูเป๊ปหน้าตาเขาเป็นยังไงวะเดี๋ยวเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอwork for man. They had to put their back into that one. Certainly, all command pop first of all, and then the entry with Fox almost recovering it for talent. ผู้ชายเฉยวะเสื้อจะไงวะเสื้อจะไงให้เจอผู้ชายวะเหลือเชื่อ Wild moment there, but good positioning here from Genji. โอเคหิวมากด้วยได้เดี๋ยวไปนั่งบอกเขาขอสตรีมด้วยนี่เอาอย่างนี้เดี๋ยวพอเขามาใช่ปะเขาจะสตรีมเว้ยแล้วเขาต้องมานั่งสตรีมตรงนี้แล้วเขาจะเซตอัพไม่เป็นแล้วเดี๋ยวฉันจับมือสอนเลยทำอย่างนี้ครับทำตัวเหมือนเด็กร้านเกมอ่ะพี่ไม่ต้องเดี๋ยวผมเองนี่ทำอย่างนี้มันขนาดนั้นเลยเหรอวะมันขนาดนั้นเลยเหรอจริงเหรอถ้างั้นใครก็ได้ไปเรียกซูเปอร์บัสมาดิถ้ามาขนาดนั้นต้องเรียกซูเปอร์บัสแล้วแหละ And this is also showing that Talon is really able to mix it up. Gonna go from aggro pushes to then being very น้องเอ็นช่องตัวเองแล้วสตรีมช่องตัวเองไม่ใช่เหรอวะ Genji is actually kind of overthinking it. They're wondering เขาก็ต้องพูดเก่งเขาเป็นสตรีมเมอร์เขาจะพูดไม่เก่งได้ยังไงเขาเป็นสตรีมเมอร์นะเว้ย They don't do it safe enough. That's gonna be a big mistake. เอาแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอ่านแชทแล้วทุกวันนี้แค่นั่งดูแข่งมันปากแล้วนะเพราะว่าต้องแยกศาสตร์นะเนี่ยประสาทตากับประสาทหูอะประสาทก็คือฉันกำลังดูอยู่ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นประสาทหูก็คือนักพากย์แม่งพูดแล้วว่าวินนี้ใครชนะเนี่ยฉันได้ยินแล้วว่ามันวางบอมได้แล้วเนี่ยทั้งนั้นที่ในจอยังไม่ได้วางบอมเลย Oh my God! Great connections here with the Hunter's Fury. One more. โดนสปอยแล้ว Can't get the final target. โดนสปอยแล้วในจอเพิ่งจะวางสไปค์ในสนามแข่งคือรู้แล้วใครได้อะNow Talon gets to push back in. It's an even fight. I'm watching Pat here. ฉันต้อง Google ใครฉันต้อง Google สไปซี่ยูใช่ไหมHe's just there to pull the attention over to him. Meanwhile, his team pushes out from the other backside. เขาฉายรีเพย์กันแล้วอะสู้กันจนหยดสุดท้ายแต่ฉันรู้แล้วว่าใครชนะแล้วมันจะไปลุ้นได้ยังไงใส่หูไม่ได้คือถ้าใส่หูต้องใส่หูแบบปกติใส่หูแบบปกติผมมันจะแฟบเว้ย Just playing with the door. ถ้าใส่อย่างนั้นอะผมจะแฟบแต่
ใส่หูแบบไม่ปกติไม่มันจะหาย It'll close. Okay, can we move out? Hold on, I'm opening it again. I'm spamming stuff through. And Genji are like the parents that turn around like, quit it! Stop doing that! And they keep diverting their attention over to him. ก็เลยต้องทำแบบ The นี้ way that they used the door there was beautiful. He doesn't overextend. สตรีมเมอร์ผู้ชายมาอีกคนใครอ่ะ He fires shots and he goes, no, ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ตามเลยรู้ได้ไงเนี่ยรู้กันได้ไงเนี่ยว่าใครมาอะไรยังไง And just annoying the heck out of Genji, allowing for a sick round. I want to run around the block a couple times after that. โอเคฉันจะไม่สนสปอยจบ Man. ง่ายดีถูกไหม The little kid in Tasteless is so happy right now. เราก็ไม่ต้องสนสปอยไง ง่ายดี Spot that Talon has so much control over. เราก็เมินทิ้งเลยเมินสปอยทิ้งไปเลย แล้วดูตั้งใจดูภาพ A tap in the face. ช็อตนี้ดูก็รู้ว่ายังไงก็ตีแตกไปไงฉันโคตรโหดต่อให้การเน็ตตัดได้ตัวหนึ่งก็ตามต่อให้จะเป็นวินปืนพกก็ตามวินปืนพกแต่เขาก็สามารถเข้าไปวางบอมได้เว้ยเพราะอะไรรู้ไหมเขาได้ยินเสียงวางระเบิดเว้ย Fox is doing some work though. Again, just making these shots connect. He gets another one just to his flank. The last player left. He reloads. He could be ready for another. ฟอกกับซิวานเป็นไง Ball banged right into the hip. เป็นไง The last one left. เพราะฉันได้ยินเสียงในข้างหลังอ่ะแม่งวางระเบิดตีโอ้โหดูยังไงก็ดูออกว่าแม่งวางระเบิดแล้วคือต่อให้จะอันสปอยยังไงฉันก็ได้ยินว่ามันวางระเบิดแล้วถ้าไปในฐานะนักท่องเที่ยวแล้วฉันก็ได้ยินว่าไทม์เอาท์แล้วด้วยตอนเนี้ยพัสปุ๊บพี่ไทม์เอาท์เลยดีเป็นไงโคตรฉลาดรู้เหมือนรู้อนาคตอ่ะตอนนี้เหมือนคนรู้อนาคตอ่ะรู้ว่าไทม์เอาท์ตั้งแต่ยังไม่จบรอบอ่ะขอเอามือไปถูเลยจะเชื่อไม่เป็นไรแต่ถ้าอ่านเกมขาดเนี่ยก็ใช่มาดีนะอ่านเกมขาดเลยนะอย่างเงี้ยมันจะเหมือนอารมณ์แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยววินนี้นะเขาจะใช้แผ่นนี้จะตีแตกนะหรือจะใช้แล้วตีไม่แตกฉันรู้หมดเลยนะพูดไม่มีผิดเลยนะอย่างเงี้ยพูดแล้วคือแบบถูกหมด 100%คือไม่มีทางพลาดเลยคือจอข้างหลังเห็นแต่ดูออกเหรอดูออกเหรอเห็นไม่เห็นแล้วดูออกเหรอมีอินเอียไหมเสียบรูไหนวะอินเอีย After great, it keeps Genji on their toes so much. And if you're Genji, you're almost walking on eggshells in a lot of these rounds. คือไม่ได้เอามาประเด็นเลยไม่ได้เอามาดีเลยประมาณ20 นาทีจากช่องไลฟ์ครับไม่เอาโฆษณาไม่เอารอคนดูสัก 5,000 ก่อนเดี๋ยวกดโฆษณาอะไรแล้วอันนี้1,500ไม่ถึงเลยไม่ต้องกดหรอกยังไม่ถึงเวลาของแอดนี่แอดตามคนดูอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะcatch up to Talon right now because it's a 6-4 score line. เพิ่มไปตามคนดู This is still close. It wasn't. โอ้โตอะไรยังไม่เริ่มเลยนักพากย์เกาหลีตอนนี้โอ้แล้วรู้เลยเกิดอะไรขึ้นช่องหลักเหรอช่องถ้าเป็นช่องหลักไทยก็พอได้อยู่นะช่องหลักแปซิฟิกไม่ไหวว่ะตบมือทำไมแล้วตบมือกันทำไมในสนามมันเพิ่งจะวางบอมเนี่ยโดนแฟดปาดตอนนี้แตกสาวจั๊วครูบอกไม่ได้เล่นเลยรู้หมดเลยเปเปอร์เล็กถ้าฉันจะดูเปเปอร์เล็กฉันต้องบอกสไปซี่ยูว่าให้ไปที่อื่นเพราะสไปซี่ยูน่าจะมาดูเปเปอร์เล็กก็เดี๋ยวไปคุยก่อนเดี๋ยวไปคุยกับสไปซี่ก่อนไม่แน่เพราะว่าถ้าสไปซี่อยู่ไม่สตรีมมันก็ว่างจะดูเหรอจะดูกันเหรอThis is really beginning to mirror the score that we had in map 1. Almost. ใส่หูฟังแบบสลับข้างซ้ายขวาไปน่าจะตรงปากพอดีไม่ได้ก็แต่ละคนก็ความคิดสร้างสรรค์ดีเนาะ Genji just trying to play with this pace and this is what I really love to see from them. The fast we execute with Meteor leading the charge. I think Cruz really was pinned down. He couldn't escape that unless he broke or fought his way out of it. เฮ้ยอย่างนี้ได้อยู่วะความคิดสร้างสรรค์ปะเฮ้ยโคตรสร้างสรรค์น่ะเป็นไงเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
แค่ปรับแบบหูฟังซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายอ่ะคิดได้ไงวะเนี่ยฮะแต่มันไม่ล็อกว่ะฉันต้องจับไว้ว่ะต้องจับไว้ไงแต่ก็ยังดีวะอย่างน้อยก็ไม่ได้ฟังเสียงสปอยวะแค่ฉันต้องจับอยู่ท่าเนี้ยสึกตลอดเวลาขอย้ำตลอดเวลาไม่งั้นมันจะตกอ่ะมันรู้สึกมันจะตกอ่ะทุกคนถ้าเอาอะไรมายันดีปะเอาอะไรมายันดีวะคนข้างหลังไม่รำคาญใช่ไหมดีเจครับดีเจช็อตตี้ช็อตนี้เปลี่ยนเป็นปืนกลแล้วไม่เอาแล้วช็อตตี้นี่ไงครูเจอครูสุดคมไปเริ่มไม่ได้ยินเสียงสปอยแล้วเว้ยฮับไทม์ทุกคนฮับไทม์ฉันต้องเปิดเพลงว่ะเดี๋ยวช่องโดนแบน Oh my god เดี๋ยวแป๊บ It came down to the wire and Gen G โอ้ยากจังอ่ะ nail for it even landing their shots even with Meteor on the blades but when it comes down to it on paper Talon played them right อย่างนี้โอเคยังนี่โอเคยังเซ็ตผมใหม่ไม่ได้เหรอเฮ้ยยากนะคือมันต้องใช้หลายอย่างมันต้องมีไดเป่าผมมันต้องมีแบบสเปรย์นู่นนี่นั่นเข้าใจฟิลไหมหรือไม่ก็เปลี่ยนทรงตัดทรงชุดเลยจะได้ใส่ได้ ฉันบอกเลยนะยังไงฉันก็จะไม่เป็นโค้ชเพราะว่าโค้ชมันต้องใส่หูฟังไว้ดูดิดูนักแข่งดิดูโค้ชดิโอ้โหใส่หูฟังกันหมดผมเสียทรงกันหมดทั้งนักแข่งทั้งโค้ชข้อดีของการใส่หูฟังแบบนี้ก็คือผมไม่เสียทรงแล้วก็ไมโครโฟนมันก็อยู่ในจุดที่แบบเนี่ยมันอยู่เนี้ยฉันก็ไม่เข้าใจว่ามันเวิร์กได้ยังไงแต่ว่ามันเวิร์กเฮ้ยมันสำคัญนะเรื่องผมอ่ะเดี๋ยวทำไมกล้องของที่งานหมายถึงกล้องอะไรอ่ะเขาไม่ได้เอากล้องนักแข่งมาให้ใช้เดี๋ยวประเด็นเลยจริงๆอ่ะมันถ้าฉันได้กล้องนักแข่งนะภาพชัดไปแล้วเว้ยคือขนาดคนหน้าตาดีอ่ะเขายังแบบยังแคร์เรื่องทรงผมอ่ะก็จริงมันไม่สามารถจริงว่ะคนเวลาคนผมล้มอ่ะมันเซ็ตไม่ยากแต่เวลาที่ผมมันบี้อ่ะถ้ามันแบนไปแล้วอ่ะมันไปเลยนะมายังเป็นเพลงเฮ้ยเฮอะไรกันล่ะยังไม่เริ่ม I had no idea I didn't know either โอ้ยจริงๆแล้วถ้าไม่ได้เปิดติดกันแบบสัก30 วิไม่โดนอยู่แล้วไงกลับมาละจอก็มีจอเดียวชีวิต with a C plus a C minus แล้วคืออันนี้คือสตรีมจอเดียวด้วยนะอ่านทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นแชทเปิดเพลงรันแอดกล้องไลฟ์ตัวเองโปรแกรมสตรีมฮารอนหมดสิทธิ์ไปเพย์ออฟแล้วครับหมดแล้วแต่นี่คือตบเอามันละCorner was not checked. Almost fortunate he didn't have to get the first kill. Yeah, the clearing of the first Gen G player allowed the execution of Gen G player 2 and 3. ไม่ไหว It's just these anti-strats from Talon. เดี๋ยวจะตั้งใจดู Now they have the numbers. เป็นพกฟังบุกไม่ต้องวางWhat's 5-1? ไม่ร้อนครับตอนนี้ไม่ร้อนนะเนี่ยเอาเสื้อกันหนาวมาเลยฝนมันตกอ่ะ2 วันแล้วอุณหภูมิก็มา16 I only know how to talk about video games. เล่นเพื่ออะไรนะเดี๋ยวเล่นเพื่ออะไรนะ Oh, sorry, that was after the first player was killed, but that was basically the round itself. You know, pistol rounds so often just come down to blow, right? You're trading out shots. พอมีลุ้นแต่น้อยมากเหรอ Precisely what Talon's doing so well in this entire series. It's just the clear preparation and the synergy that they have to play off of each other, setting up that crossfire position. They knew that Gen G would push them. ใช่หรอ So this time they've got Meteor here with the Marshall. Maybe they can make something work. They're frighteningly close to C, but they could get an attack sprung from B before they'd be able to get in there. Gen G is. อันนี้บินไปไม่แพงใครก็มาได้
Maybe one more of those. บินไม่แพงเลยสบายยังพอมีลุ้นแต่ยากอ๋อ This is big information for Talon. Now they know that C site isn't very well reinforced. All right, they're going to come over to C now and get that plan. This is a great round. ต้องชนะทุกแมตช์แต่ซีเคทต้องแพ้ทุกแมตช์ GE ต้องแพ้อย่างน้อยโอ้โห Okay, they get him. They haven't planted. มันเป็นการลุ้นที่มันยากจังวะฮะ Yeah. The problem is now they might not get the spike plant. This comes down to mechanics. Oh my God, you Garnet have to has win 1 those HP. duels. He gets the spike. Oh, go. Get the package delivered. Protect the VIP. Oh, ไม่ถึงคิดว่าแบบว่าไม่คิดบ้างเหรอว่าแบบทาลองบอกว่าให้มาโค้ชหน่อย This is wild. ไม่มีใครมาเวนี้บ้างเหรอ Why would you do that, Talon? I know that was such a risky move there. แบบวันนี้ฉันต้องมาแบบมาคุยกับทาลองอะไรเงี้ย Aladron's gonna ไม่เหรอ come out. ไม่คิดว่าเวนั้นบ้างเหรอ Those Garnets is over here. Unfortunately, the wall bang doesn't connect. ไม่ไหวกับทาลอง Put เฮ้ย to ส the งสัย right จะจบไว there. ว่ะ And that's going to be it. Another win here for มี Talon. ทรงนะเนี่ยมีทรงนะ But ก็ it สง was สัย not จ a บไวนะ terrible วันนี้ round นะ for Gen G either. I mean, ก็ they คือ didn't kill. ตอนแรก It แบ was บแรก they กู were สามาแล้ว smart. คิดว่าแบบว่าจะมาทันไงสุดท้ายเซตไม่ทัน Some kills, some big kills. I มันแบบ have to say. มันไม่สามารถ Because if มันเซต you're ไม่ทันจ playing ริง these rounds, after you win the pistol, you want to go into the third round of the มันเหมือนจะ half ไวอันนี้คือ with เซตแบบ the เซตแบบ least เลยนะ possible amount of damage, least possible amount of economical damage. So กูสนับสนุนจังหวัด 23 เดือน because Talon lost like แค่ 1 เดือนเท่านั้นก็จะครบ 2 ปีครับ they ขอบคุณ won't มาก be ครับ able to ซิ buy วา out that much. So that's going to be ผู้ a สนับสนุนรายการ guardian เป็นทางการร้อนแล้ววะ for Fox. Very best. 2 teammates on pistols. They are attacking. ไม่ไหวแล้วฉันต้องมาคุยกับทาลอง Set up by B. บอกเลย Maybe a little bit push โทร out. ทุกครั้งที่ลงแข่ง Taking ก็ their time here. มาอย่างนี้ดีกว่า จะได้เจอหน้าเจอตากันทุกคนด้วย Peek out too far. They can อินเทอร์เน็ตดีไหมทุกคนดูสตรีมแล้วเป็นไงอะแหลกไหมอะภาพเป็นไงบ้างมีภาพแตกไหมมีกระตุกไหมเท่าที่ดูฉันคิดว่าไม่น่านะ Yeah. Now we've got sights peering down towards A. Util going to come out here to try to get some ideas. น่าจะโอเคเรื่องเน็ตโอเคแล้ว Dark cover being sent out now. แต่จริงๆแล้วดูจากการตั้งรับนะของทารอนน่ะรอบเมื่อกี้คิดว่าสลับมาก็น่าจะจบนะคิดว่าไม่น่าเจนจีไม่น่าโอ้เสียงไมค์ดีก็แย่แล้วดูไมค์ดิมันไมค์หูฟังอ่ะไมค์มันไม่ดีอยู่แล้วกล้องก็ใช้กล้องของโน้ตบุ๊กอ่ะมันจะไปชัดได้ไงอ่ะ I feel like this is one way to make it very hard for yourself, to be totally honest. So they're just going to คือขออภัยทุกคนด้วยเพราะว่าไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าจะได้มาสตรีมตอนแรกคิดว่าไม่ได้สตรีมที่งานเขาหามาให้ขอบคุณครับขอบคุณยังไงก็ขอบคุณทีมงานไลออดด้วยครับขอบคุณที่หามาให้นะ Really good engage here from Gen G so far. เพราะว่าตอนแรกเขาไม่มี Only 2 left now. Then there's none. Big one here for Gen G. พรุ่งนี้จะได้เซตติ้งใหม่ไหมพรุ่งนี้ไม่มาแล้วไหมมันก็เป็นคิวของคนอื่นมันต้องสลับไปไงเดี๋ยวคนอื่นก็จะมาไง Very necessary win. คือถ้ารู้ว่าได้เครื่องนะถ้าจะเอามาให้หมดเลยกล้องเอาไมค์เอากล้องมาจบถูกปะเอาหูฟังอินเดียมาเอาไมค์มาเอากล้องมาจบแล้วไงเพราะคมมากเอาว่ะเพราะคมมาก dashing in and then his teammates to peek alongside him. It's like a Big phalanx Fox. formation. And you can see that Talon really got a little bit ไม่ชมการ distracted เน็ตเลย by อ่ะ the initial dash. And at the same time, I think Gen G are being careful because they expect เฮ้ย Fox to be เอา on วันนี้ a ฟ็อก bit ค of ม alert. จริงว่ะ So clearing out เฮ้ย pillars was actually a really good move, and they Fox showed clear 17 protocols and knowing ตาย how to reach the A site. เป็นไปแล้วอะ Nice shot. Naturally guy gifted 5 MickiePP memberships ขอบคุณครับ คู่ที่ได้ไปคือ Katniss Last Song เฮ้ย Katniss นี่ไม่ได้เป็นซับอยู่แล้วเหรอขอบคุณครับขอบคุณ5กิฟต์ครับ5กิฟต์เมมเบอร์ทีมงานน่ารักมากที่มันหาคือจริงๆมันไม่มีทีมงานไปหามาให้เอาโต๊ะมาตั้งเอาเก้าอี้เอาหาไฟมาเนี่ยที่ฉันมีไฟอ่ะจริงๆมันจะมืดไปหาไฟไลฟ์สดมาให้อ่ะสุดยอดวะหาไฟไลฟ์สดมาให้อ่ะแล้วก็มีอุปกรณ์มีโน้ตบุ๊กมีเมาส์มีแผ่นรองเมาส์แผ่นรองเมาส์ให้เหมือนไปเล่นเกมอ่ะคือมันไม่ต้องเอาขนาดนั้นขอแค่มีกล้องกับไมค์ที่ดีก็พอแล้วเว้ยเอาตุ๊ดใช้โค้ดเมกกี้ได้ไหมอ่ะ
ตอนนี้น่าจะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่ได้แล้วนะ Yeah, and they're gonna bail. เฮ้ยถ้างั้นต้องเลิกเล่นเกมค่ายอื่นแล้วอ่ะดูจากทรงแล้วทีมงานเลยอ่ะน่ารักเล่นแต่เกมของไลออนแล้วกันเฮ้ยเสียงเฮแบบนี้วินนี้ฉันเหมือนจะรู้ว่าใครได้เสียงเฮแบบนี้เหมือนจะรู้แล้วแหละว่าใครได้อะรอดูทาลองเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูเลยคิงเก็บไป2เหลือ3-4แต่เหมือนจะพลิกแต่พลิกยังไงฟอกยังอยู่ไหมฟอกยังอยู่ช็อตนี้ฟอกอยู่ไหนโอ้ยกูยิงเข้าไป1เอายิงไปตายไป2รู้เลยเสียงเฮแบบนี้มันรู้เลย Oh my god, that round was insane. เสียงเฮแบบนี้คือมันมีตรงที่นั่งดูอ่ะจะมีคนไทยอยู่แก๊งหนึ่งแล้วคนไทยแก๊งนั้นอ่ะทาลองชนะเมื่อไหร่เสียงมาก่อนเลยรู้เลยว่าใครได้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเสียงดังมาจากอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งของฝั่งเกาหลีถ้าฝั่งเกาหลีจะเป็นอีกเสียงหนึ่งเพราะฉะนั้นพอจบราวปุ๊บถ้ามีไทยเฮนะถ้าเกิดว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็คือรู้เลยว่าใครได้วินถ้าเป็นฝั่งเนี้ยถ้าเป็นฝั่งข้างหลังฉันเนี่ยตะโกนขึ้นมาก็เรียบร้อยเลยไทยได้วินแล้วมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้อะเข้าใจฟีลไหมคือต่อให้ฉันเอาหูฟังใส่เข้ามามันก็ทะลุเข้ามาในหูฟังอยู่ดีแหละมันไม่ใช่หูฟังนักแข่งฉันไม่มีหูฟังอันเดียวกับนักแข่งไงเด่นเลยมาอีกแล้วกับซูเปอร์แมน200 บาทจากรัฐนิกาขอบคุณครับขอบคุณมากครับคนในงานไม่เยอะครับไม่เยอะทุกคนอันนี้เวทีเดียวกับที่ฉันแข่งโอวัชเลยเวทีเดียวกันเป๊ะเลยนี่คือสถานที่เดียวกันเวทีเดียวกันฮอเดียวกันด้วยตอนแข่งโอวัชรายการ OGN น่ะเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วก็แข่งที่นี่ฉันก็แข่งที่นี่แหละในสนามเหมือนจะจุคนได้แค่ประมาณแบบ500 คนมั้งมันไม่ได้ให้คนเข้าเยอะถ้ามันไปรอบลึกๆรอบเซมิไฟแนลรอบไฟนอลเขาจะไปที่ฮอใหญ่ไม่ใช่ที่นี่ครับอันนี้คือรายการเล็กยังไม่หยุดรังพุ่งต่อไปเนื่องจากหายไปนานใช่ไหมเพราะว่าเสียงฉันกลับมาแล้วฉันจะกลับมาเป็นช่องทางให้ซุปเปอร์แชททุกวันดีไหมขอบคุณครับนัทธริกาเพ่งพีซเดี๋ยวของตามไปนะขอกลับจากเกาหลีก่อนเดี๋ยวของตามไปยังไม่ได้คุยกับพารอนมันเป็นการรบกวนแต่เพิ่งบินมาถึงเมื่อคืนเองเฮ้ยเสียงทารอนเฮเมื่อกี้โอ้จบแล้วรู้เลยใครชนะโอ้เฮทำไมอ่ะเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงทารอนเฮเสียงนักแข่งอ่ะแบบเฮขึ้นมาเลยอ่ะเนี่ยเอาเลยเฮอย่างนี้เฮดิเอาซิวานยังหาไม่เจอหลบสแกนอันแน่เอาเหรอคนอื่นไม่ได้ยินเหรอคนอื่นไม่ได้ยินเหรอคนอื่นได้ยินไหมเนี่ยนี่ทุกคนไม่ได้ยินเหรอทุกคนไม่ได้ยินเลยเหรอเวลาที่แบบมีเสียงอะไรเกิดขึ้นไม่ได้ยินเลยเหรอนักพากย์พูดอะไรมีใครเฮอะไรไม่ใช่เหรอเพราะดิฉันต้องเป็นคนที่อดทนเองเหรอคนเดียวเหรอโอเคโอ้โหไม่ดีเกินพูดยังไงก็คือไม้นี้ตัดทุกเสียงถูกไหมทุกคนในเนี้ยในห้องเนี้ยที่ฉันอยู่เนี่ยเสียงนักพากย์แม่งดังจัดนะจริงดังจริงนะไม่เข้าเลยใช่ไหมโอเคได้ฉันฟังคนเดียวก็ได้ตัดไปถ้างั้นถ้าท่านได้ยินอะไรฉันจะอยู่เงียบๆนั่งยิ้มแล้วกันตัดไปนั่งยิ้มแล้วเดี๋ยวเรานั่งยิ้มแล้วนั่งยิ้มก็ได้เอาทุกคนอยากดู3 แมปหรืออยากดู2 แมปอ่ะคือใจหนึ่งอ่ะฉันก็อยากเห็นทาลองชนะนะอีกใจหนึ่งอ่ะฉันก็รู้สึกว่าที่นั่งเซตอัพมาตั้งนานอ่ะขอดูสัก2 แมปได้ไหมเข้าใจไหมคือตอนนี้กำลัง2 จิต 2 ใจอยู่ถ้าเราชนะก็ดี 2-0 ก็ดีแต่นั่งเซตอัพแมปแรกอ่ะตั้งนาน
I mean, TS performing a little bit better in that first. ได้ดูแบบเดียวเหรอ A little bit quiet. Goddead hasn't เฮ้ย done so much, but meanwhile on the other side, I mean, let's talk about the positives. King, Garnets, and Fox. These guys are ไม่เองหรือ stepping เขา up. จ้างเหรอ And ตอบยาก Fox เหมือนกันนะ especially ไม่รู้เหมือนกันว่า getting ต้อง so ตอบ much ว่าอะไรอะ information, blocking off Gen G at times. เรียกว่าอะไรดีใช้คำว่าอะไรดี His Hunter's Fury. เปเล็กดูไม่ได้เปเล็กมีสไปซี่ยูมารอต้องแย่งกันนะก็คือต้องตบกันสักยกอ่ะ Right, lockdown time. ไปตบกับสไปซี่ยูก็คือไม่ได้ดูอ่ะเปเล็กอ่ะ And they're gonna wait till the last second ต้อง to use ต้อง that ต้องไปซัดกัน lockdown. ตรงนั้นอ่ะไม่งั้นก็คือนั่งข้างๆกันเลย Still haven't used it yet. ดูเสร็จแล้วจะไปกินดูเผ็กเสร็จไปกินหมูย่างเอ้ยมีแล้วว่ะมีสปอนเซอร์อย่างเป็นทาง So การ they basically have มันเกาหลีดูแข่งไง Ship Boys เกาหลี ready. ก็ดูแข่งไงขอบคุณ And ค their รับ attacker kill. ขอบคุณครับ Oh my god. And 729 มาแล้ว they're วันนี้ cleaning it มี up. ข้าวหมูย่างแล้ว These peaks ได้ from Gen G ใช่ are ไป just กิน not good ซัม enough. ยับเซอร์ They had no idea Uh, the plans was going to be on the Samgyeopsal other side, but Makuro here Chip. comes that อ่ะ lockdown. เป็นไง You were talking ฝึกมา about แล้ว it from both เออ sides almost, and ฝึกภาษาเกาหลีมาแล้ว one of them. นั่งข้างเลยเหรอ King, นั่งข้างๆเลยเหรอ Not a lot of time left Listening on on the his, spike, but- man. God, they just don't เดี๋ยว have ร the อเข้ามา numbers. ก่อน They really เอา gotta อย่าง stick นี้ this. รอ They're รอ still เข้ามาก่อน point tasteless. Dude. เขาจะมาไหมเหอะ No. เขาจะ You're เขาจะสตรีมไหม that's a ก็ไม่รู้ 6-round นะ deficit that you're gonna play เอ against. อไม่รู้นะ Well, I mean, And they need to I guess the bring truth these is- guns to the next round. ไม่รู้ they have to. จบแล้ว Gen G เขาว่าจบแล้ววินนี้วินท้ายแล้ว Incredibly well ยังไม่รู้นะอัน played, นี้ไม่รู้ yes. อันนี้ไม่ได้สปอยนะยังไม่รู้ And Talon are the ones turning แต่ทุก this คนเห็นข้างหลังใช่ปะ peaceful เห็นข้างหลังปะฉันเอาหัวบังไว้เนี่ย because Talon is the Bang mayor yang. of Trouble Town. โอ้โหบังไม่ได้ How bad it is. ถ้านักแข่งมันลุกอ่ะ super ถ้า fly mode ภาพข้างหลังมัน Police เปลี่ยน in อะ Trouble ก็ Town คือทุกคน work ก็ for รู้ him. แล้วว่าทาลองช This นะ is bad. คือถูกไหม Quack. คือถ้าทาลองชนะ I don't ถ้า know ทา how ลองช Gen นะ G ปุ๊บ can win ภาพ this. ข้างหลัง This จะ is เปลี่ยน the most ให้เอาอย่างนี้แล้วกัน epic ปิดกล่อง map if Gen G could recover, but it's like ไม่ได้ไม่ได้ you need วิน to ท้าย have วินท้ายอ่ะ more wins to ถ้า even เกิดว่า further ทาลองชนะ go ปุ๊บอะ overtime, which then ภาพ becomes ข้างหลัง its อะ own แบ็ก thing. กราวอะมันจะเปลี่ยนเว้ย They're just going so aggressive and Gen G นั่งข้างกันเลย are น้อง not น่า able รัก to hold them น้อง back. น่ารัก And all the time จริงเหรอ it น้อง takes เขาน่ารัก Gen G to มากเลย set อ่ะ up those retake positions. เออ Talon's already underneath their noses. ไม่สปอยไม่สปอยอันนี้ไม่สปอย How Gen G can do this. วินท้ายไม่สปอย It's a tall วินท้ายไม่ mountain รู้เอง climb, and they are just ไม่ได้ now ไม่ได้ pushing เพราะว่าถ้า out เปิดอะ Talon are เปิดปุ๊บมันรู้ anticipating. เลยไง Oh ฝากจับมือ my นั่นเกินไป God. ไหมอะ Pass just waiting. ถ้าจะฝากจับมือ Gen G ฝากกอดเลยละกัน quiet start ก็ here. ขนาดนั้นเลยเหรอวะทุกคน I think they were This is- ready Ah. for a mound push. It didn't come. จริงเหรอ but If this ไม่ were รู้จัก a แล้ว forward, จะไปอยู่ไหน you วันนั้นไม่ hear เห็น that รู้จักเลย one, like person, you know. ไม่รู้จักเลย You don't hear anything. That even that silence is unsettling. That's what it โอ้ย feels โอ้ย like. เฮกันแล้วเฮกันแล้วเฮกันแล้ว And if you're Gen G, Hey, you like, might be theก็ไม่ harbor, รู้ you're just the last guys and the monster gets you in the end. Yeah. And then the ไม่ credits ใช่ come up หมาย and ถึง go, ว่า "Oh, that was ไม่ใช่ awesome." วินท้ายอย่างนั้น I'm excited that Talon won. มันยังไม่จบ Talon's playing so well. We're rooting for the ghost. Yeah, this is one of these ยังไม่รู้เลยว่าวินท้าย I'm on the monster side. He's misunderstood. หมายถึงว่าแมตช์พอยต์แมตช์พอยต์ Some movement up here towards A. 30 seconds left. And ฉันหมายถึงแมตช์พอยต์ไม่ได้หมายถึงวินท้ายอย่างนั้นเว้ย who's playing Match so point, well, match he's point. gonna be ready ใจ to เย็นๆนะ receive the push. Oh my God, Meteor. Meteor's so good. Woo! It's a start. And they close it out. อ้าวแล้วเมื่อกี้ใครชนะวะน่ะ Looking for the third, but there's only 15 seconds left for Talon to เฮ้ย Yeah. it อย่า looks บอก like นะ they should be able to ว่าทาลอง close it out. ทาลอง3-5ในขณะที่เหลือ5 วินาที ทาลองกำลังจะวางสำเร็จ Oh, that's big. แต่วางไม่สำเร็จ Spike is not planted. อย่าบอกนะ All right, That's there we the ace. go. เป็นไงวินท้ายปะล่ะ Now that's one way to start a comeback with an จบไหมล่ะ ace. That's right. Really? This is the meteor that we've been 13 looking 8 ทุกคน for. Finally showing up เชื่อดิ at the very last That moment, was getting insane. shot in คือตอนเนี้ย midair. คือตอนเนี้ย Shot ส่วน through ตัว the นะ ear of Rays. ถามว่าเจน Mid เนี่ย blast pack เจน bout. เกียร์ That's พักไหม crazy. ตามมาเพื่อแพ้น้อยนะเว้ย เอาจริง All it took เอาวินเมื่อกี้ฝืนไป was- เพื่ออะไรอ่ะ How many สุดท้าย rounds ก็ is ตาม this? มาเพื่อแพ้น้อยอยู่ดี All it took was one of the biggest upsets ถูกไหม happening in our entire tournament. คืออันนี้คือการฝืนชะตาชีวิตที่มันเป็นไปไม่ได้อะ 6-win combo. ยังไงก็คือฉันว่าตามมาเพื่อแพ้น้อยแล้วแหละ Finding a shot มัน there and มันจบแล้วแหละ down. Even Cruz can't say anything against that. But still, 5 more rounds is what we need for overtime. It's ก็จะ not บอกแล้ว over มัน yet. แค่เรามัน Gen G มันคือ controlling แม A. ตช์พอยต์ Yes, who needs to stay alive up by C. King ready. แต่ฉันว่า 13-8 นะ Ready to You've come got out. shots. You don't Mm. have to fight them. 13-8 ไว้นะ Oh, he's gonna go for it. Oh my God, it's There we go. perfect. Well, it's a trade after all. TS is now gone. คือ Pack clears out. คือทุกคนเข้าใจป่ะว่าเหตุผลที่ต้องปิดกล้องอ่ะ Sylvan gonna come down, waiting. จริงๆเปิดเลยก็ได้นะ ไม่ต้องซีหรอก เพราะว่าถ้าตราบใดที่ Can only work ยังไม่ชนะ now.
าพหลังมันก็จะไม่เปลี่ยนมันต้องชนะก่อนภาพพื้นหลังมันถึงจะเปลี่ยน2-4 1-4 He gets one, a 1 versus 3. Cruz solo on HP. But they're going to try to ice him out with utility. 1-3 แต่ซาก2ซาก2ถ้าโผล่มาเจอปฏิภาณตัวแรกแพ้เลย That's going to be that. 13-7 is how match 2 ends. นี่คือภาพที่เห็น Talon in a massive upset goes 2-0 against Gen G. Oh my days! Even with the ace from Meteor, เขากำลังจะเดินไปจับมือกัน But still, Talon. This new one. จับมือหรืออะไรก็ไม่รู้คือไม่รู้ว่าจับมือหรือว่าเดินไปแล้วก็แบบชนหมัด from Cruz, and it puts them out on top. This was a really exciting match เฮ้ย overall, and a reminder. ถ้าเกิดว่าชาวิ่งไปด้วยขอไปแตะมือด้วยไปต่อคิวกับพวกทารอนจะโดนอะไรปะก็โดนไล่ออกปะเนี่ย Certainly could. Talon almost beat Max last week. I'm not gonna lie on that one. ขอไปยืนคนสุดท้ายอ่ะขอไปต่อคิวด้วยอ่ะเป็นทีมงานอ่ะ Every week that they're playing. คือบางทีฉันก็อยากมีซีนอ่ะไหนๆก็มาแล้วไงไม่มีซีนบ้างเหรอวะ Just look at how they're able to work off of each other. Again, คือถ้าจะมีเสื้อคลุมทารอนอาจจะได้นะถ้ามีเสื้อคลุมทารอนอาจจะได้นะเว้ยลองดูก็แย่แล้ว Starting off of Pacific League play, they were a little bit rocky, just experimenting so much with. ไม่ได้มันไม่สามารถจริงไม่สามารถอันนี้มันตัวคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำป่ะ This was really remarkable. I mean, there were so many moments we had where I think Gen G did look very good, but Talon was just overall. ก็ดีเห็นนักแข่งอารมณ์ดีฉันก็ดีใจเวลาเป็นโค้ชไปคุยจะได้ง่ายเสียงเป็นไงบ้าง They were great at the randomization of the plays. You don't really know what they're going to do next. I do think Gen G a little bit questionable with the timings of some of the timeouts. Seems like it was so too late. แล้วต้องยังไงต่อนะ And there it is, guys. That's the reality. ไม่คือต้องทำยังไงต่อนะ Gen G. And again, one of the biggest upsets we've had so far in BCT Pacific. Such a big, well-deserved celebration as well. Big old hug from Boy. บอกมือบ๊ายบายหน่อยถ้าฉันต้องยกทางเครื่องไงมันต้องยกทางเครื่องไงเราทำที่อยู่เหรอเอาจริงเหรอ Yeah, well, you know, they have that resilience. They always looked relaxed. They always looked fun. They just didn't play like it. And today they did. They really did. คือที่เสียดายเวลาเซตติ้งไว้ Obviously, for all the fans watching too, this probably feels great. You know, they knew this team was very strong, but it wasn't until last week they were able to bring any real results. เสียดายเวลาเซตติ้งอ่ะไม่ใช่หรอกยกเครื่องมาทำนั่นก็เกิดมานั่นไงถ้านั่งอยู่ซ้ายมือเห็นไหมทุกคนเดินมาโอ้ But at the same time, I mean, respect to Gen G, they performed admirably well. นี่ with an amazing. นั่นไงใช่อยู่ทุกคนเห็นไหมนั่นแหละ Still, they might have something that they เป็นไง they did. ทุกคนเห็นไหมมุมที่มีไฟอยู่จุดเดียวอ่ะที่มันมีไฟสองหน้าอยู่จุดเดียวอ่ะฉันอยู่ตรงนั้นแหละ Let's not forget. I mean, ต้องไปจับแล้วแต่ฉันจะหาที่ตัวเองต้องจับดินี่เราต้องมาหาอะไรวะเนี่ยมาหาดูหน้าตัวเองในกล้องเพื่ออะไรวะเนี่ย Go through all of your plays. They can study you. They can look at how you approach this, and then try to counter that. And the truth is, we haven't had that kind of. ก็เขาเซตให้ตรงนั้นจะไปไหนอ่ะ They're in that position. But what's more important to note is that they're able to do the research, do the homework, tear those. ขอหาตัวเองมาหนึ่ง Well, shows them down. ต้องจับไหมอ่ะ Big old hug นั่นเห็นไฟไหมทุกคนเห็นไฟไหมนั่นแหละที่ตอนที่มันมีไฟนั่นแหละ from boys, you know. They did. มีไหมมีอีกไหม They were able to bring. นี่ไฟดวงนั้นแหละไฟดวงนั้นเลยไฟที่ทีมงานจัดมาให้น่ะสว่างอยู่คนเดียวกับจอไหนเห็นไหมโอ้โหมืดจัดคือคิดสภาพดิแล้วคือถ้ามานั่งแบบหมกอยู่คนเดียวอ่ะแล้วก็มืดอยู่ตรงนั้นอ่ะดูดิเห็นไหมนั่นน่ะที่ตรงนั้นอ่ะมีไฟดวงหนึ่งใช่ไหมที่สามารถเอามือปิดได้เว้ยแล้วก็แบบมีจอคอมอยู่จอหนึ่งอ่ะนี่คือเหมือนอยู่ในหลืบอ่ะทุกคนแม่งคือหลืบที่แบบมันลำบากมากเลยนะเว้ยกว่าจะแบบมาเซตอัพตรงนี้ได้อะแล้วฉันต้องปรับไปปรับมาทุกคนลองคิดสภาพดิเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะ with an amazing ace towards the second. มีไหมมีโบกมือไปพายไหม Still ไม่มีหรอ try Get. I mean, เอางี้คือต่อให้ฉันโบกมือไปพายอ่ะมันก็ไม่มีใครเห็นเว้ยมันไม่มีทางอ่ะมันเป็นจุดที่แบบไม่เห็นอยู่ดีป่าวะ they've had a lot of เห็นหรอก their
games โบก out ไปก็ there. เท่านั้นอ่ะ And so, whenever you get that good, there's an extra level of difficulty for you ตอนนี้ because ก็ everybody นั่น can คิดว่าเอาอย่าง go นี้ through ก่อนอื่นเลย all of your plays. They can ฉันคงไม่ study เปิ you. ดส They ตรีม can ยาว look at how you คงไม่เปิด approach ยาว this, ไปจนถึงแบบ and then try to counter that. ไปเปิดเหล็กเริ่ม The truth is, we ถ้างั้นเอางี้ไหม haven't had that kind of success เดี๋ยว with talent where they're in that position. ไปหาทีมงานแล้วออกก่อน What's more important to know แล้วเดี๋ยวดู is ว่า that they're able to do the research, do the homework, tear those ฉันต้องไปดู VODs ว่า apart, สไปซี่ยูเขาจะ and มาไหม come out with a หมายถึ play งว่าจะมาสตรีม that's ไหม going to allow them to หรือ be ฉันจะมาสตรีมไหม even as good as หรือว่า Yeah, จะยังไง just เดี๋ยว rip เดี๋ยว those ขอไป bots คุย to กับทีมงานก่อน shreds. No, เออ but that's actually เฮ้ยเดี๋ยว Metabolize ก่อนอื่น them. เลยอ่ะ Metabolize ฉันจะต้องไป them ให้กำลังใจ in your แล้วก็ไปพู Turn ด him คุย into กับ muscles. Oh, he's got the gains. Oh, he got those gains. แล้วต้องไปพูดคุยกับน้องๆในทีม And หน่อยดิ look, it worked, เป็น man. โค้ชแหม They ชนะแล้วเราจะ definitely ทิ้ง knew ทีม how ได้ยังไงต้อง exactly ไปคุย Genji ก่อน was going to play. อืม They responded very เดี๋ยว well. พอ And, จบรอบนี้ แล้วเดี๋ยว a ค่อย day ว่า where กัน Genji's going to have to go ประมาณ back นั้น and do a little bit of soul searching. ไหนดูคน I สิ think so, but you know, it's เฮ้ย not คนไม่ออก all ด้วยเหรอ doom and gloom, right? โอ้ We still got Super Week ไม่ออก coming อ่ะ up next. 2 more games, อื I ม think, for Gen ไหน G. วะกล้าอยู่ไหน They อ่ะ still, they're pretty much solid for playoffs unless something ไม่รู้ really กล้าอยู่ไหน bad happens. I don't know what, but Yeah. they've got a really good chance. มี In all of this time, มีถ่าย all it วอล์ก really needs แต่ is ว่า to เดี๋ยว just keep evolving รอ because ให้ that's แบบ exactly what Talon are doing. ให้มันเสร็จ Talking ก่อน about VODs, เออ they go through them, they study them, they fix whatever's going wrong, and Gen G certainly has a chance to perform a lot better in the coming weeks. Yeah, that's right. I mean, this is really what this is all about, right? As all these teams are down here together, studying each other, trying to adapt, and we're going to find a big old mind game coming out there. But Talon with just such an impressive showing here. You're right, though. Gen G, they still obviously have a very safe position in the scores overall. But the last 2 weeks, this has been one of the big stories that's been unfolding for us. Is the fact that these teams that didn't look that good in the first couple of weeks ดู have ก่อน actually ละกัน made them improve. ว่าจบ And they're เนี่ย starting to show ยังไง why they ก็ got here in the first place. เดี๋ยวไปคุยกับทีมงานแป๊บนึง This is exactly why Talon's here. I mean, Garnett's all of a sudden now พักทุกคนพัก entries. พัก Fox คุยกับทีมงานก่อน that he's getting with the fact that he's flanking as a เรา side เข้ารอบได้ไหม player ได้ as well. มี And then โอ of กาส course the IG มีโอกาสอะยาก crew. ยากไง This เข้าใจฟิลไหม guy has been ยาก really disciplined ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ แต่มันยาก with the เปิด way แดดไล่คนดู practicing and a lot of กดเลย these calls แต่ไม่ได้แล้ว that ฉัน he's ก็ making ก are ด a ตอนนี้ lot คงไม่ได้ greater แล้ as ว well. เออ We're going to go to that interview now, see how our MVP is feeling, and after that, some analysis at the desk. one second I'm about to close sure เห็นไหมเขาบอกว่า This is ขออนุญาต Talon ถ่าย taking รู one ป of ได้ the ไหม strongest team down. ปิดแล้ว Gen Z, ทุกคน and ปิด here แล้ว with crews of Talon. Congratulations!